Ti'n allan? O, llyfr gan Dan Davies. Pwy sy'n cyhoeddi o? Y lolfa. Oh my god, ti'n mor stupid! Pawb yn gwybod bod gwasg gomer lot gwell. Gyn i lyfrau nhw fwy o dudalena, maen nhw fwy trwchus, a mae'r lolfa'n drewi. Be di hwn, 2014? My god! Wel, gobeithio nath chi fwynhau'r skit bach ddigri yna. Reit. Skit. Mae'n odd gweld rhywun yn ymddwyn fel yna tuag at rhywbeth mor bog standard ydy. Ond pam felly da ni'n derbyn ymddygyd fel yna tuag at bethau fel ffona symudol, rhaglenni teledu ac yn fwy na dim, ella, gema fideo. Felly heddiw ar Fideo Wyth fyddwn ni yn astudio ffenomenon ryfedd y fanboy. Ie, ond mae angen gair gwell nawr, nad oes? S4C and all that. Fel popeth heddiw, mae ffanboyistiaeth Gair da. wedi cael ei achosi gan un peth yn unig. Dyw. Ie, dyw, ond arian o'n i'n meddwl mwy amdano. Reit. Dychmygwch peth, da chi'n sefyll yn siop game. A siopa eraill ar gael. A da chi'n edrych ar Xbox One neu PlayStation 4. Maen nhw'n costio'r un peth, yn rhedeg yr un fath, a mwy na lai efo'r un gemau arno nhw. Ac ar y ffordd adran, cydion dyn yn eich consol newydd, rhaid i chi gyfiawnhau gwario rhyw 350 quid ar un o'n nhw yn ytrach na'r llall. Ie, mae fel yr amser yna, nes di fynd i weld y ffenomenon yn y cinema 10 o weithiau, ac ti'n mysio cyfaddu dyn yma yn hollol crap. Dim hyn yn newydd, wrth gwrs, nhw pan oedd cylchgronau'n bodoli, o'n nhw'n ceisio creu chi fewn i fanboys er mwyn gwerthu copïau. Sôn am y Sony Graystation a Sega Saturn a pethau fel yna, ac yn bwydo miloedd o ffeits ar y iard ysgol. Ouch, insultio'r Sega Saturn, edgy. Wrth gwrs, mae'r we wedi gwneud pethau'n llawer gwaith yn creu echo chamber allan o popeth. Os ych chi'n hollol nuts ar y we, pidwch y phoeni fydd na rhywun yn llawer gwaith tu ôl i chi. Be wyt ti'n neud? Rwy'n wedi bod yn slagin i off ar Twitter. Jyst yn dechrau gwefan efo'i holl fanylion personol yn y bawb allu gweld. Gweld be fi'n meddwl? Reit. Sneb yn slagio off culture Cymraeg ar watch fi. Sy'n byd o'i le efo bod yn frwdrydig tuag at gema wrth gwrs, nag at un gem neu gwmni yn benodol. Ella wir bod y term fanboy yn cael ei daflu rownd gormod pan yr unig beth ydych chi'n neud mewn gwirionedd ydy bod yn fan. Ie, mae'n wahaniaeth rhwng hynny ac amddiffyn un cwmni, dim ond fan mae'n stupid maen nhw'n bod. Ydy'r cwbl bod yn cheerleader gyda'r cwmni mawr ydych chi'n ei pen draw, a di'r rhan fwy yn nhw ddim yn malio'n byd tu allan eich wallet chi. Ie, diolch Russell Brand. Felly, i gloi, peidiwch â disgyn am yr hype na'r brandio, gnewch eich meddwl eich hun i fyny, ac yn fwy na dim, mwynhewch gema. Bob math o gema. Ie, eitem reit handi fyna, ni'n meddwl. Yn iawn, doedd. Be neith i rwan? Bach o teli? Ie, bach o baned. Rwnd ar rownd i safio'r Sky Plus. Ideal. Ie, mae pobl cwm yno reit nawr. Pobl o cwm. Ie, oce, taid. Pawb yn gwybod bod rownd ar rownd gymaint gwell. Mae'r kids hip i gyd yn gwachio dro. Ie, kids, dan 5 oed, mae pobl cwm arno nawr. Rownd ar rownd. Pobl cwm. Rownd ar rownd. Pobl cwm. Rownd ar rownd. Poblers! Poblers! Poblers!